Baengh orn ndorm. Geh mienh muoz mbuo hnangv naaiv mbuo lorz dorngx zueiz jienv mbuo hiuv jiex mbuo nyei mienh muoz waac oc, mbuo mbenc mbuo hnyouv zoux leiz-baaix oc. Hnangv naaiv nor wuov, ndaangc mbuo zunh box taux mbuo jiu-baang nyei gong nor, wuov jang buatc Saan gorngv gaax haaix dauh bungx ndortv mbuo ga'naaiv nor, dangv daaih zuoqc oc. Saan zuoqc yiem maengx wuov mbuo nziaauc nyei dorngx wuov, buatc haaix dauh mbuo muoz ndortv wuov nor, dangh mbuo tov Ziouv daaih lorz oc. Liuz jiex daaih hnangv naaiv nor mbuo borqv jienv mbuo nyei zunh box waac oc. Ih ndorm mbuo nyei nqa'haav nqaang dongh ninh daic mi'aqv fai? Liuz nor, ndo wuov, hiuv duqv gorngv leiz-baaix faam naaic mbuo gorngv daaih lauh haic oc. Mbuo gorngv duqv i norm leiz-baaix, i hlaax nyieqc lengc aqv. Hnangv daaih ndo wuov, maaih hnyouv wuov bieqc deix youc daaih bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Dongh wuov maiv hnyouv bieqc deix nor mv haih gorngv orn deix naaic, sueih bieqc muoz mbuo ganh liuc leiz. Liuz nor ndo wuov, baac sueih mbuox tong gorngv naaiv norm leiz-baaix faam maaih nyei oc. Wuov jiex daaih tov orn hnyouv jiu-baang doic, jiex daaih naaiv i hlaax buatc mbu'ziex muonz yaac doz deix mienh hnangv nor, buatc deix siang-hmien oc. Tov mbuo orn hnyouv jiu-baang doic oc. Hiuv duqv mbuo dauh dauh ziangh hoc naaic mbuo ganh zuqc zorqv nyei, hiuv duqv zoux gong kouv nyei mienh muoz maaih deix nzuonx daaih maaih fu'jueiv faix fai maaih gong-bou nyauv nyei, mv baac weic zuqc norm qangx naaiv mbuo tongx nimc Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih qangx duqv. Mv gunv mbuo mv duqv daaih nqaang nzuonx naaiv leiz-baaix dorngx taux yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo yiem biauv hnangv janx gorngv in the comfort of our own home oc, mbuo duqv gapv zunv laengz zingh Tin-Hungh bun nyungc jaa-sic mbuo haih duqv gapv zunv nyei naaic oc. Leiz-baaix faam 4 mong oc. Liuz nor, diev maaih faaux daaih gorngv deix taux laengz zingh zipv mv donx hnaangx. Ndo wuov, mbuo mueiz gorngv oc nyei waac mv nangc junh. Mbuo jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh dingc daaih taux norm, dinh norm วันเสาร์ naaiv, mbuo mbenc donx hnaangx daaih bun taux ndo wuov gong-mienh, yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Se dongh wuov mbuo buatc yiem naaiv zoux gong camv yiemc nyei oc, maaih i buo yiemc mienh. Da'yietv yiemc se jiu-baang mienh gox, da'nyeic yiemc se ndo wuov borng buoz mienh. Da'faam yiemc se mbuo hiuv duqv taux ndo wuov mv maaih gong-mienh mv baac fu-sux Tin-Hungh longx nyei, kouv nyei wuov deix wuov, maaih mbuox yiem naaiv jiu-baang fu-sux deix wuov. Hnangv nor, da'yietv nyungc se oix bun yietc guanh yietc guanh nyei bieiv liuc leiz heuc meih mbuo nyei gong-mienh, dorh nzung guanh nyei bieiv heuc meih mbuo nyei guanh, m'sieqv dorn bieiv heuc mbuo nyei guanh, m'jangc dorn bieiv yaac heuc mbuo nyei guanh. Nor ndo wuov maaih camv guanh mienh hnangv nor. Liuz aengx maaih lengc jeiv nyei ndo wuov mv maaih bieiv wuov deix wuov yie mbuox oc, ndo wuov se hiuv duqv maaih mbenc singx hnaangx nyei caux hnangv mbuo hnyangx-dong mbuo mv gaengh benx COVID baengc wuov, mbuo zoux leiz-baaix la'haaix wuov, mbuo maaih dingc daaih heuc mienh, korv mienh zoux leiz-baaix deix naaic, deix naaic ndo wuov yie mbuox mbuo, mbuo daaih caux jienv domh nzoih njoih mv donx lungh hmuangx hnaangx hnangv nor. Hnangv nor ndo wuov, mbuo ih zanc yiem naaiv se hnangv nor box bun meih mbuo hiuv duqv taux naaiv วันเสาร์ 5 mong oc. Mv dungx mingh haaix ndau, domh nzoih yiem njiec daaih ndo wuov, daaih yiem naaiv leiz-baaix dorngh mbuo jiez gorn nyanc donx hnaangx se zoux diqv dien leiz-baaix dorn nor, baaux deix nzung, gorngv deix Ging-Sou liuz aeqv, mbuo jiez gorn ndo wuov laengz zingh liuz aeqv, mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx hnangv nor. Bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv oc. Tov orn hnyouv mbuo jiu-baang doic oc. Gunv maaih hnangv die gorngv maaih deix maaih gorngv-mengh, mv maaih gorngv-mengh, mv baac mbuo yietc zungv zungv heuc mbuo daaih benx yietc biauv nyei maaih qangx juangc jienv, maaih deix fu-sux camv deix, maaih deix fu-sux zoqc deix, mv baac mbuo maaih qangx juangc jienv fu-sux nyei mienh yietc zungv, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei bou mbuo daaih, mbuo norm baengc nqaeqv jienv mbuo duqv i hnyangx lengh mbuo mv duqv gapv doic, keu zuqc keu doic nziaauc liuz nor, norm วันเสาร์ naaiv mbuo dingc jienv taux naaiv mbuo yietc zungv daaih oc. Mbuo juangc jienv zoux norm leiz-baaix liuz juangc jienv nyanc donx lungh muonz hnaangx oc hnangv nor. Liuz jiex daaih hnangv jiex daaih duqv gorngv duqv i norm leiz-baaix oc, mbuo nyei Yesu Paan-nangh nyei leiz-baaix se yiem naaiv 4 hlaax 17 naaiv oc. Liuz mbuo duqv hiuv gorngv mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix houc taux Yesu Paan-nangh nyei hnoi, liuz mbuo aengx juangc jienv nyanc donx lungh muonz hnaangx oc. Liuz hnoi buatc baauv gorngv wuov dongh hnyouv gorn ninh mbuo aengx dingc daaih weic baengc nqaeqv jienv mbuo i hnyangx mbuo mv duqv mingh wuov ndiev dongh hnyouv gorn nyei hmuangv doic wuic nor, i hnyangx ninh mbuo aengx dingc jienv aengx maaih taux naaiv 8 hlaax 12 mingh lorz 14 naaiv oc, mbiuv jienv mbuo nyei liqc oc. Wuov bieqc wuic nyei zinh nor, wuov mv gaengh duqv dingc liuz nor, dinh norm leiz-baaix hnamv daaih duqv hiuv nor, aengx box mbuo duqv hiuv oc. Ih zanc nor mbuo mbenc jienv hnyouv ndaangc yaac daux gaux jienv weic, daux gaux weic gong-mienh, daux gaux weic norm camp maaih ziex nyungc nyei oc. Hiuv duqv gorngv mbenc norm wuic maaih ziex nyungc gong, maaih ziex yiemc gong-bom, maaih ziex nyungc gong oix zuqc mbenc oc. Liuz nor tov daux gaux weic yaac mbiuv jienv mbuo liqc oc. Wuov oix zuqc tov hnoi cuotv deix nor, tov fungx meih mbuo nyei vacation bieqc oc. Bun mbuo hiuv ndaangc oc. Diex norm leiz-baaix hnamv daaih mbuo aengx gauh maaih muonc deix oc. Liuz jiex daaih fih hnangv nyei oc, naaiv yaac mv zuqc gorngv muonc aqv, nduov ziangh hoc maaih lauh nyei, mv baac mbuo taux fatv deix maaih muonc nyei jauv nor, daaih aengx box bun mbuo hiuv. Se gorngv mienh muoz eix duqv naaic haaix nyungc nor, maaih waac naaic tov naaic dauh oc. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv daux gaux koi leiz-baaix oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei en nzie jienv mbuo yiem norm leiz-baaix duqv Ziouv baengh orn, bieqc cuotv mingh daaih duqv Ziouv baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih nyei en yie mbuo gengh saauv maiv liuz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm fih hnangv nyei gapv yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem biauv fai yiem jauv zaangc bungx dienx taaih nyei yietc zungv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo maaih nyungc qangx duqv gapv doic yiem lingh wuonh, yiem buonv-sin. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo maaih tov Singx Lingh gaax yie mbuo nqaeqv jienv nyauv hnyouv nyei sic nyungc-nyungc, bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei guv jienv baaix ceng Tin-Hungh oc, bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ndaang taux Ziouv nza'hmien, yaac bun yie mbuo norm haih muangx Ziouv, muangx duqv haiz Ziouv nyei doz, yiem Ziouv nyei douc waac mienh daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo jiez gorn koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dor ziec Tin-Hungh aac, bun mbuo jangx jienv, mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih, bun mbuo ih hnoi mbuo se daaih, mbuo muangx, dangh mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, mbuo ih zanc dangh mbuo baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo hiuv duqv, yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh mbuo maaih nzauh, maaih nyungc-nyungc kuonx hnyouv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv baac norm ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo, haih zorqv cuotv cuotv, zorqv guangc mingh, zorqv njiec mingh an njiec, da'liuz mangc jienv Ziouv nyei mbuox, taaih Ziouv, ceng Ziouv. Aamen nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dor ziec Tin-Hungh oc. Bun mbuo baaux nzung gorngv, yie oix baaux, yie oix baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbienv oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbienv oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbienv oix heuc jienv gorngv. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aengx baaux zuqc da'feix wuov, haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Aamen fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh. Mv zuqc mbuo aengx souv jienv baaux, Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih dongh maanc maaz nyei Ziouv, dorh fungx hnyouv bun Ziouv duqv. Aengx baaux zuqc nor, Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv. Meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac taaih mbuo nyei Ziouv, maaih dongh maanc maaz nyei Ziouv, dorh fungx hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv oc. Norm zongh yietc zungv zueiz njiec duqv oc. Tov fongc horc guanh cuotv oc. Nor ziouc mbuo daux gaux fongc horc. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo maaih qangx daaih taux Ziouv sin dinc, baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei mbuox gengh hlo haic. Yie mbuo dauh dauh gengh horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih, norm-norm zanc-zanc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, meih aengx ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh dorngx longc, maaih nyaanh, maaih gong zoux, retire wuov deix yaac duqv nyaanh hlaax. Longx haic Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Jangx zuqc meih nyei fuqv bun yie mbuo gengh camv haic, saauv maiv nzengc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo bun nzuonx, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, a'hneiv nyei bun nzuonx. Laengz zingh haic Ziouv oc. Naaiv norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu hloi nyei mbuox. Aamen. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. Zuotc liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc bun yie baengh orn. Zuotc liuz ninh longx, ninh nziaamv caux yie, yie kungx maaih zuiz laaih hlopv jiex jaax. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, dapv nyei gorn-ndoqv maaih zeiv sai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai Ziouv. Maaih muonc ninh yiem, maaih zuqc gamh nziex, ninh laengz yietc liuz maaih haih guangc yie. Maaih haaix nyungc sic ninh benx duqv sung, ninh zien maaih qaqv cong-mengh nyei hungh. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, dapv nyei gorn-ndoqv maaih zeiv sai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv sai Ziouv. Ninh longc ninh nziaamv liepc jiez ngaengc waac, maiv haih goiv yienc zien. Yietc zungv souv jiez sin oc. Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv ceix Ziouv. Aamen nyei fai? Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh oc. Norm ziouc mbuo aengx souv jienv baaux. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh liuz hitv dangh. Jiu-baang mienh gox dauh mbuo nyanc singx hnaangx. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sic. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei zoux, meih buo hnoi bueix nyei dorngx. Nzauh haic nyei gorx-youz biopv liuz meih, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei ndiev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih, bun yie hnoi-hnoi ndaam-ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv, bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Norm ziouc yietc zungv zueiz yietc duqv. Baengh orn ndorm oc, mbuo bieqc 4 hlaax, bun mbuo jangx taux ih hlaax se ndo wuov Yesu paan nangh. caux Yesu yaac ding yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz ih hnoi mbuo da'yietv norm leiz-baaix oc, mbuo yaac juangc jienv nyanc singx hnaangx. Nor ndau wuov ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, yie porv mengh deix oix bun mbuo jangx taux oc. Bun mbuo jangx taux Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, weic laaix buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo zuiz. Mbuo se dauh dauh zuiz-mienh oc. Mv maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc duqv nyei naaic daic yiem deic nyuoqc. Mv baac weic laaix mbuo Ziouv Yesu cingx daaih maaiz mbuo nzuonx, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Da'nyeic nyungc, mv zeiz daan mbuo naaic hnangv oc, mbuo duqv njoux daaih, aeqv, liuz ninh tengx mbuo, bun mbuo haih guangc mbuo zuiz. Liuz bun Ziouv Yesu zoux Ziouv dorh mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mv gunv gorngv ndau wuov mbuo duqv njoux liuz, mv baac mbuo yiem jienv naaiv mbuo corc se hnoi-hnoi zoux dorngc Ziouv Yesu, haih zoux dorngc, maaih zuiz. Mv baac mbuo haih tov ninh, mbuo haih zaah mangc mbuo ganh, haaix nyungc mbuo zoux dorngc mbuo haih tov ninh, ninh haih guangc mbuo zuiz. Liuz aqv, nqa'haav laai da'faam wuov, bun mbuo zieqv duqv weic laaix Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh. Ninh dorh jauv mbuo mingh taux tin-dorngh. Hnangv nor, ndau wuov mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyanc naaic zoux haaix nyungc orqc. Liuz bun mbuo zieqv duqv hnangv gorngv mbuo maaih zuiz mbuo zuqc nyiemc. Aeqv, liuz bun mbuo dau nyei ziangh hoc, mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc, mbuo horpc zuqc gauh camv naaic maaih laengz zingh nyei hnyouv orqc. Mbuo horpc zuqc maaih laengz zingh taux mbuo Ziouv Yesu, weic zuqc mv zeiz laaix ninh daic naaiv nor, dongh wuov mv deix gorngv jiex daaih naaiv longx haic nyei naaiv mbuo mv haih duqv zipv. Aeqv, liuz, ndau wuov, weic laaix Ziouv Yesu, mbuo se daaih haih maaih ih hnoi, mbuo se haih duqv njoux, mbuo se daaih maaih lamh hnamv haih mingh duqv tin-dorngh, mbuo se daaih duqv maaih Singx Lingh dorh mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv. Hnangv nor tov mbuo jiex wuom nyei leiz wuov deix nor tov souv jiez sin oc. Tov souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz aengx tov jiu-baang mienh gox, mbuo ih zanc mbuo bun oc, tov jiu-baang mienh gox faaux daaih juangc jienv daux gaux liuz daaih mbuo bun naaiv oc. Nduov mbuo qiemx zuqc juqv dauh. Tov faaux ndaangc maah, faaux ndaangc daaih mbuo daaih daux gaux. Caux mbenc singx hnaangx wuov, za'nauz, yietc i buo biei, cang youz biaa, qiemx zuqc dauh juqv dauh. Ok, hnangv nor mbuo daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih bun meih nyei Dorn njiec daaih daic weic njoux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen maaih zuiz, njoux yie mbuo cuotv zuiz nyei ndo wuov nouh. Liuz bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi, bun yie mbuo haih ndorm-ndorm muonz-muonz ziangh yiem naaiv baamh gen. Ziouv zungv haih nzaaux yie mbuo, zorc yie mbuo, guangc yie mbuo zuiz. Yaac yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic laaix Ziouv yie mbuo se daaih haih duqv maaih lamh hnamv mingh taux gapv Ziouv yiem tin-dorngh. Ih zanc yie mbuo oix dorng zuangx yietc zungv yiem naaiv biux mengh taux gorngv yie mbuo dauh dauh benx Giduc mienh, yie mbuo sienx taux naaiv, yie mbuo maaih lamh kaux taux naaiv, yie mbuo gengh buangv hnyouv nyei laengz zingh taux Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv bun meih nyei Dorn daic weic yie mbuo. Ih zanc yie mbuo gapv jienv nyanc singx hnaangx, yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo buatc Yesu dorh ninh nyei sai-gorx oc, njaaux ninh sai-gorx, dongh ninh nduov wuov oix zuqc daic wuov muonz, ninh zorqv duqv norm njuov daaih, ninh maeqv nqoi oc, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx, jangx taux haaix zanc mbuo nyanc norm njuov jangx taux, div taux naaiv Yesu nyei sin, ninh horpc zuqc, o, ninh oix zuqc nduov wuov mun, oix zuqc nduov wuov baqv mborqv nqoi weic zuqc div mbuo. Hnangv nor mbuo lomh nzoih yietc zungv juangc jienv nyanc. Yaac fih hnangv nyei, Yesu aengx zorqv norm zaanv daaih, nduov wuov mbuox ninh sai-gorx, haaix zanc mbuo hopv naaiv a'ngunc wuom, bun mbuo jangx taux, beiv taux Yesu nyei nziaamv zuqc cuotv zuqc liouc nzaaux mbuo nyei zuiz, aengx benx siang-ngaengc waac bun mbuo, mbuo juangc jienv yietc zungv hopv. Nor mbuo juangc jienv yietc zungv baaux nzung oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Zoux norm hlaax, nduov wuov, hnangv gorngv jiex daaih nor, bun mbuo jangx taux Yesu paan nangh. Liuz nor dieh hnoi nduov wuov mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei, maaih Yesu paan nangh zipv. Mbuo mangc taux Yesu hnangv nor paan nangh. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc taux weic laaix haaix nyungc Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo zaah mangc gaax, bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei. Mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv haaix nor dorh mbuo. Da'nqaang nzuonx mangc taux Lomaa Ging-Sou oc. Mbuo mangc nzuonx dongh yie gorngv jiex daaih wuov Lomaa da'3 zaang 21 mingh taux 26 naaiv gorngv taux bun mbuo njoux en, salvation, mbuo nyei lingh wuonh hnangv haaix nor haih duqv njoux. Liuz nor lengc jeiv nyei yiem 25 wuov yiemc, ninh gorngv taux nduov wuov Yesu daic, Yesu daic weic laaix mbuo, njoux mbuo nyei zuiz. Naaiv ih hnoi mbuo dorh daaih mangc, mangc ga'naaic mangc longx nyei. 25 ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, nduov wuov zien nor mbuo horpc zuqc doqc yiem 21 mingh taux 26 nor ninh gauh maaih paaiv mengh gauh bieqc hnyouv longx. Aeqv, liuz nduov wuov 25 yiemc naaiv ninh lengc jeiv nyei dengv taux naaiv atonement, Janx-Meigaa waac heuc atonement naaiv oc. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun meih, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Naaiv benx ziec nyei ga'naaiv, atonement. Liuz Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux, zuoqc, zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Naaiv janx waac oix bun mbuo mangc taux, nduov wuov, God presented him as a sacrifice of atonement through faith in his blood. Yesu daic weic laaix div mbuo. Liuz nor, aengx zaah mangc deix bun mbuo maaih deix bieqc hnyouv dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Maaih i nyungc, da'yietv nyungc maaih deix naaic, nduov wuov ninh mbuo fin-saeng zaah history nyei fin-saeng la'haic wuov deix naaic ninh mbuo gorngv, Yesu daic naaic benx nduov wuov ca'bouc hnangv oc, janx waac gorngv accident hnangv. Ninh yiem naaiv baamh gen liuz ninh liuz guaih ca'bouc daic hnangv oc. Maaih deix naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv mbuo nduov wuov longx-longx zaah mangc Ging-Sou gorngv daaih nyei waac nor, nduov wuov naaiv deix ca'bouc oc. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, Yesu ninh ganh yaac gorngv, gorngv naaiv baamh mienh naaiv mv haih zorqv ninh nyei zuiz. Yesu daic naaiv weic zuqc ninh ganh laengz, ninh ganh laengz daic. Liuz nor, nduov wuov oix bun mbuo zieqv duqv naaiv. yiem Yo^han Sou, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Zaangc Diex hnamv yie weic zuqc yie siev yie ganh nyei maengc daic. Yie siev yie nyei maengc weic aengx duqv maengc nzuonx. Bun mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou ninh hnangv nor duqv gorngv ziangx. Ninh daic se weic zuqc ninh laengz, ninh siev. Mv zeiz baamh mienh la'guaih haih zorqv duqv ninh hnangv. Se gorngv ninh mv bun baamh mienh zorqv nor, baamh mienh mv haih zorqv mv duqv oc. Maiv maaih haaix dauh zorqv yie nyei maengc. Bun mbuo bieqc hnyouv longx naaiv. Liuz nor, se gorngv mbuo haiz gorngv Yesu daic naaic, ndau wuov accident fai ca'bouc fai baamh mienh zorqv nor, bun mbuo jangx longx mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Yie ganh siev yie nyei maengc. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Maiv maaih haaix dauh zorqv yie nyei maengc. Yie ganh siev yie nyei maengc. Yie maaih leiz siev yie nyei maengc yaac maaih leiz aengx duqv yie nyei maengc nzuonx. Yie nyei Die paaiv yie hnangv naaiv nor zoux. Naaiv Yesu ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh duqv hnangv nor siev ninh nyei maengc liuz, mv baac mbuo aengx buatc gorngv ninh aengx paan nangh, ninh aengx duqv ninh nyei maengc nzuonx daaih. Nor bun mbuo bieqc hnyouv naaic, yaac bun mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Liuz, se gorngv mbuo haiz ndau wuov baamh gen mienh gorngv, O, meih sienx Yesu, Yesu daic naaic accident hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv daaih naaic mv zuqc mv zien, weic laaix Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv hnangv nor naaiv ndau wuov longc jienv nyei, bun mbuo, yaac bun mbuo jangx taux dongh wuov muonz ndau wuov janx-baeng mingh zorqv Yesu wuov orqc. Yiem Ging-Sou waac yiem naaiv ndau wuov Yo^han Sou naaic, Yo^han ninh longc nyei Greek nyei waac, spear, spear joux waac naaiv naaic benx gorngv ninh mbuo da'haanx naaic hnangv mbuo zoux jiex da'haanx mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih rank, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc maaih mbu'ziex dauh ndau wuov da'haanx mienh wuov. Mv joux waac naaiv gorngv daaih gorngv ninh mbuo maaih 600 dauh da'haanx. Maaih deix ndau wuov Lomaa da'haanx gan jienv mingh, aeqv, maaih deix wuov Faa^laa^si zuov ndau wuov tengx zuov ninh mbuo jiu-baang nyei da'haanx la'haaix wuov deix, ninh mbuo heuc guard la'haaix wuov deix wuov caux jienv mingh oc. Ninh mbuo funx daaih gorngv maaih duqv mbuo naaic, ndau wuov eix leiz se gorngv maaih janx-baeng camv nyei mingh zorqv yietc dauh Yesu hnangv. Mv baac yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc hnangv haaix nor. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv ninh mingh naaic taux Yesu, gorngv Yesu naaic haaix dauh nor. Liuz Yesu dau ninh mbuo, yiem Yo^han Sou 18 da'luoqc wuov, Yesu dau ninh mbuo gorngv, Yie dongh wuov dauh nor. Ging-Sou duqv gorngv dongh wuov deix da'haanx naaic zungv gamh nziex gorx, ndorpc da'nqaang oc. Yesu gorngv yietc joux waac hnangv. Dongh wuov deix da'haanx naaiv ninh mbuo maaih nzoih nzuqc, maaih nzoih jaa-sic nzengc, mingh zorqv ninh, mingh mborqv ninh ziex baeqv dauh nyei. Mv baac Yesu gorngv yietc joux waac hnangv, ninh mbuo siangx gamh nziex nzengc, da'nqaang ndorpc oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu ninh maaih lingc, ninh maaih qaqv. Se gorngv ninh mv bun, ninh mv laengz bun janx zorqv ninh nor, mv deix da'haanx ndaix camv naaiv, ndau wuov borngz hingh ninh, ninh maaih ndau wuov fin-mienh haih daaih tengx ninh mborqv duqv hingh nzengc. Nor bun mbuo bieqc hnyouv ndau wuov longx nyei taux naaiv gorngv Yesu daic naaiv mv zeiz la'guaih ndau wuov ca'bouc fai accident oc. Naaiv ninh ganh laengz siev ninh nyei maengc, ndau wuov volunteer oc. Da'nyeic nyungc, maaih deix gorngv Yesu daic naaiv, janx waac gorngv heuc martyr, martyr naaic benx hnangv gorngv longc nyutc zeiv bun mbuo buatc ndau wuov bieqc hnyouv longx. Hnangv Martin Luther King wuov oc, dauh janx-jieqv wuov, hungh wuov, mbuo ndau wuov ninh laaix zuqc janx buonv ninh daic weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh ndau wuov sienx gorngv ndau wuov janx-jieqv fai haaix nyungc fingx mienh yaac baac, ndau wuov Tin-Hungh hnamv fih hnangv nzengc, weic laaix naaic ninh oix zuqc daic. Maaih ziex dauh sienx gorngv Yesu daic naaiv weic laaix ninh nyei belief hnangv oc, ninh oix zuqc mingh diev daic naaic weic naaic hnangv oc. Naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic yaac mv zeiz oc. Yesu daic naaic gauh camv naaic. Liuz nor, ndau wuov Ging-Sou yaac gorngv longx nyei oc. Ndau wuov hnangv ih zanc mbuo buatc daaih nor, Tin-Hungh, Yesu ninh ganh bun ninh ganh, bun ndau wuov janx zorqv ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz mbuo jiex daaih naaiv mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex dauh jiex daaih nyei fin-saeng ninh mbuo zaah mangc, maaih ziex nyungc gorngv taux gorngv Yesu zoux hnyouv weic laaix hnyouv zuqc daic. Liuz nor camv nyei, ih hnoi mbuo daaih mangc biaa nyungc, mv nzunc mbuo mangc taux gorngv gorn-ndoqv Ging-Sou hnangv haaix nor porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux weic laaix haaix nyungc Tin-Hungh cingx daaih zuqc bun Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx mbuo mienh, Aeqv, se daaih oix zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax oc. Da'yietv nyungc, bun mbuo janx waac heuc ransom, mv norm wuov mv joux waac naaiv naaic, naaiv hnangv gorngv ndau wuov janx zorqv, hnangv janx zorqv haaix dauh mingh liuz nor, mbuo zuqc dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo oc, liuz maaiz nzuonx wuov oc. Hnangv gorngv janx-zaqc zorqv mbuo nyei muoz-doic fai zorqv haaix dauh mingh, ninh mbuo heuc daaih mbuo oix longc mbuo fu'jueiv fai oix longc mbuo mienh muoz nzuonx nor, mbuo zuqc dorh yietc ndui nyaanh daaih bun yie mbuo, liuz mbuo sai bun nzuonx oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux Yesu ndau wuov daic biux mengh taux hnangv ninh oix zuqc mingh diev, div oc, maaiz mbuo nzuonx, zuoqc mbuo nzuonx, weic zuqc mbuo ndau wuov benx zuiz-mienh yiem naaiv. Liuz nor Saadaan gunv jienv mbuo, zorqv mbuo. Aeqv, liuz gorngv Yesu mv daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax nor, mbuo yietc liuz bun Saadaan gunv mbuo. Mv baac weic laaix Yesu daic liuz, biux mengh taux ninh dorh ninh nyei maengc, dorh ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx, zuoqc mbuo nzuonx. Hnangv nor naaiv mbuo se duqv njoux. Nor da'yietv nyungc naaic bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic, Yesu ninh daic zuoqc mbuo, maaiz mbuo nzuonx. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaiv nyungc wuov ninh maaiz nyungc wuov Tin-Hungh bun Yesu Saadaan oc. Hnangv gorngv payment nyei fai? Bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh oix zuqc diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax, diev zuqc taux daic. Dorh daaih bun mbuo beiv taux hnangv gorngv wuov ndau wuov mbuo yietc dauh m'sieqv dorn ninh maaih gu'nguaaz wuov oc, ninh zuqc diev kouv ninh se duqv yietc dauh gu'nguaaz. Yesu oix zuqc diev taux daic se daaih duqv mbuo njoux, duqv mbuo nzuonx daaih benx wuov ndau wuov haih caux Tin-Hungh jiu tong, wuov ndau wuov haih nzaaux mbuo zuiz. Nor mbuo mv zuqc nza'heix taux gorngv hnangv nor naaic Tin-Hungh bun Yesu Saadaan. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, Saadaan ninh ndortv buonv mi'aqv. Weic laaix haaix nyungc? Weic laaix Yesu daic mingh buo hnoi hnangv ninh paan nangh mi'aqv. Saadaan haih gunv duqv Yesu daic nyei qaqv. Mbuo Tin-Hungh, Ziouv Yesu hingh jiex daic mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh daic ndaam liuz mbuo nyei zuiz, buo hnoi hnangv ninh paan nangh daaih. Maaih Ging-Sou camv nyei mingh dengv taux naaiv yaac gorngv taux naaiv oc. Yiem Maako Sou naaiv da'10 zaang 45 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv taux naaiv oc. Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu daic zuoqc mbuo nzuonx. Da'yietv, liuz maaih camv yiemc Ging-Sou nyei ninh yaac gorngv taux naaiv oc. Ninh yaac gorngv taux gorngv ndau wuov yiem Yo^han Sou yaac gorngv taux naaiv, Ephesians yaac gorngv taux naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daic dengv taux ndau wuov zuoqc mbuo, dorngx mbuo, div mbuo, benx ransom. Liuz da'nyeic kang bun mbuo zieqv duqv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh hnamv mbuo, yaac ninh oix zoux ndau wuov nyungc zeiv bun mbuo longx duqv buatc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo horpc zuqc daic mingh deic nyuoqc, mv haih caux Tin-Hungh yiem. Mv baac ninh daaih taux naaiv daic liuz, ndau wuov ninh hnamv mbuo, ninh oix njoux mbuo. Ninh yaac oix zoux nyungc zeiv longx bun mbuo. Ninh nyungc zeiv longx hnangv haaix nor? Ninh hnamv gorx mbuo naaic, ninh zungv laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Nor bun mbuo ziangh jienv naaiv ih zanc mbuo duqv njoux daaih, mbuo duqv gan ninh naaiv, mbuo buatc Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax norm fangx naaiv naaic, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv norm nyungc zeiv naaiv. Mbuo hnamv mienh, mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv haih zoux duqv hnangv Yesu nor. Mbuo hnamv gorx ganh dauh naaic, mbuo mingh laengz daic weic ninh mbuo naaic, mbuo zoux mv duqv oc. Mv baac se nyungc zeiv longx haic bun mbuo buatc. Aeqv, liuz nor bun mbuo buatc taux haaix nyungc? Maaih i norm fangx zeiv bun mbuo mangc oc. Dongh Yesu ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax norm ziangh hoc, maaih i dauh janx-zaqc caux jienv ninh ding jienv wuov oc. Maaih dauh ninh corc sei saauc yaav Yesu, mv baac maaih dauh ninh zieqv duqv. Ninh zieqv duqv ninh zoux zuiz nyei, ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc nyei. Liuz ninh zieqv duqv gorngv naaiv Yesu zungv zoux jiex zuiz, zungv dorngc jiex, mv baac laengz daic weic ninh, laengz daic weic baamh mienh. Ninh zieqv duqv norm fangx zeiv, ninh zieqv duqv Yesu nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, ninh zieqv duqv naaiv nyungc zeiv longx haic. Ninh ziouc hnyouv mau, ninh ziouc tiuv ninh nyei maengc, tiuv ninh nyei hnyouv daaih. Mv gunv gorngv ninh ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv hiuv duqv oc, mv dauh ndo wuov zuiz-mienh naaiv, yie hnamv daaih Yesu zungv mv maaih qangx mingh zunh doz bun ninh muangx jiex. Ganh dauh fin-saeng zungv nziex yaac mv maaih qangx, ninh zungv haiz jiex fienx, kuv fienx. Mv baac hnoi ninh duqv yiem naaic buatc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, siangx bun ninh hnyouv mau daaih, siangx bun ninh haih tiuv ninh nyei hnyouv, siangx bun ninh mv gunv gorngv ninh lomh maiv ziangh hoc camv maaih ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh laengz oix gan Yesu. Ninh tov Yesu, mbuo jangx duqv ninh hnangv nor tov Yesu. Ninh tov Yesu, mbuox Yesu gorngv, Ziouv aac, taux meih mingh nzuonx tin-dorngh ziangh hoc mv duqv la'kuqv yie oc. Liuz Yesu dau ninh gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie mingh yiem yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Naaiv aqv, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaiv, dongh naaiv nyungc zeiv longx hinc ninh nyei hnamv bun mbuo baamh mienh. Mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaiv. Mbuo horpc zuqc buatc naaiv liuz nor, mbuo horpc zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv daaih, ndo wuov hnamv Yesu daaih nqaang, tiuv mbuo nyei hnyouv daaih zoux longx. Naaiv se gengh longx haic oc. Mv zeiz hnangv nor naaiv nor mbuo ndo wuov maiv lamh hnamv. Mbuo kungx ndo wuov mauv naaiv baamh gen, mbuo zieqv mv duqv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo, bun mbuo jangx taux norm fangx. Aqv liuz yaac aengx taux ndo wuov maaih dauh janx-baeng oc. Janx-baeng ninh yiem ga'ndiev mangc faaux Ziouv Yesu, dongh ndo wuov Yesu daic ziangh hoc wuov, ninh yaac zieqv duqv oc. Ninh yaac zieqv duqv gorngv naaiv Yesu naaiv gengh ndo wuov mv zeiz hnangv janx waac gorngv normal nyei mienh oc. Naaiv Yesu naaiv se gengh Ziouv Tin-Hungh fungx daaih. Dongh dauh janx-baeng ninh yaac duqv gorngv, ninh yaac duqv gorngv ndo wuov, naaiv laanh mienh za'gengh kuv mienh oc. Ninh zieqv duqv naaic za'gengh Ziouv Yesu, ninh mv zeiz ndo wuov hnangv gorngv bouh tong ninh mbuo la'guaih ding zuiz-mienh hnangv. Nor ndo wuov naaiv se nyungc zeiv za'gengh longx haic bun ziex dauh yiem naaiv dongh wuov norm ziangh hoc maaih mv deix i dauh zieqv duqv. Liuz jiex daaih naaiv ndo wuov Yesu daic liuz duqv 2000 hnyangx lengh jiex daaih naaiv bun mbuo dauh dauh yaac horpc zuqc zieqv duqv gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaiv za'gengh ndo wuov maaih lamh longc haic, bun mbuo yaac maaih lamh hnamv haic, nyungc zeiv longx haic, weic ninh hinc ninh nyei hnamv bun mbuo. Aeqv, liuz mbuo horpc zuqc zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei, mbuo horpc zuqc tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv daaih mbuoqc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou yiem 1 Bide 2 zaang 21 mingh taux 23 ninh hnangv nor gorngv oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv se ndo wuov Tin-Hungh nyei example, Yesu nyei example, ninh daic div mbuo, bun mbuo zuotc. Aeqv, liuz nor bun mbuo jangx taux mbuo Giduc mienh, mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo buangh zuqc kouv, horpc zuqc diev weic laaix mbuo zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh gan ninh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo mv zuqc hnangv nor ding daic oc. Mv baac mbuo zuqc maaih ziex nyungc nyauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc buangh zuqc kouv, buangh zuqc diev. Haaix zanc mbuo buangh zuqc mv deix nor, bun mbuo jangx taux mbuo Ziouv Tin-Hungh diev ndongc haaix camv. Hnangv nor naaiv bun hnyouv qaqv mbuo haih zoux mbuo nyei gong zoux jienv mingh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo gan mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv gunv gorngv maaih ziex nzunc mbuo mv zoux dorngc, maiv hiuv dorngc, mbuo mangc mbuo Ziouv Yesu, ninh maiv maaih hiuv dorngc, ninh maiv maaih hiuv zuiz, mv baac ninh oix zuqc zieqv diev ndongc haaix kouv. Aeqv, mbuo gan ninh nyei mienh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc ndo wuov maaih norm fiem-fingx, maaih norm eix leiz bun mbuo haih zuotc nyungc zeiv yiem naaiv oc. Yesu bun nyungc zeiv longx haic bun mbuo, liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Ninh oix zuqc diev taux kouv, diev taux daic. Mbuo naaiv mbuo diev kouv hnangv. Nor bun hnyouv qaqv mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Fi^lipv^poi Sou yaac dengv taux naaiv oc. Liuz bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv zeiz kungx mauv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc duqv longx oc. Mbuo zuqc nzie ganh dauh, mbuo zuqc diev weic ganh dauh, hnangv Yesu diev weic mbuo nor oc. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh mingh dengv taux naaiv. Liuz ninh nuqv taux gorngv, ndo wuov Yesu naaic ninh mv zoux hnyouv dorngc, mv baac ninh zuqc diev taux daic weic laaix mbuo, weic laaix ninh hnamv mbuo. Mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz gan ninh, mbuo zuqc diev weic mbuo hnamv ganh dauh. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, horpc zuqc maaih norm fiem-fingx, horpc zuqc maaih norm eix leiz. Da'faam nyungc oc, da'faam nyungc Yesu oix zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax weic zuqc ndo wuov hingh jiex oc, hingh jiex. Benx dorh daaih beiv taux hnangv gorngv ndo wuov mborqv jaax. Fangx zeiv bun mbuo bieqc hnyouv, gauh longx nor bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh caux Saadaan mborqv jaax oc. Mborqv jaax liuz wuov Yesu daic yiem naaiv baamh gen haih hingh duqv jiex Saadaan. Liuz nor, bun mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv, hnangv nor haih hingh duqv jiex. Naaiv yiem naaiv baamh gen maaih win-wangv oc, mborqv jaax, ndo wuov good and evil oc, mbuo Tin-Hungh benx longx oc, Saadaan benx waaic. Ninh ndo wuov nduov mbuo zoux dorngc, ninh nduov mbuo ndortv deic nyuoqc. Ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv Yesu caux Tin-Hungh, Yesu, Tin-Hungh, ndo wuov caux Saadaan haaix zanc naaic borngz jienv jaax yiem, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Yesu oix zuqc daic bun mbuo haih hingh duqv jiex Saadaan. Hipv^lu Sou oc, Hipv^lu Sou ninh hnangv nor dengv taux, ninh heuc naamh nyouz, ninh heuc naamh nyouz wuov deix se maaih orqv maaih nziaamv nyei mienh. Yesu ganh yaac benx baamh mienh, maaih orqv maaih nziaamv fih hnangv nyei. Hnangv naaic weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh, se mienv nyei hungh, yaac bun nqoi, yaac bungx nqoi ziangx sienx zuqc zoux nouh wuov gamh nziex haic daic nyei mienh. Naaiv bun mbuo haih hingh duqv jiex oc. Yesu ninh njiec taux naaiv baamh gen ninh benx yietc dauh mienh, bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu ninh yaac benx 100% mienh, 100% Tin-Hungh oc. Ninh njiec daaih daic yiem naaiv baamh gen bun mbuo haih hingh duqv jiex Saadaan. Mv nzunc naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, ndo wuov Saadaan naaic, mv gunv gorngv ninh yiem jienv naaiv baamh gen ninh gunv jienv, mv baac weic laaix Yesu daic liuz naaic, mbuo maaih Yesu qaqv, maaih Tin-Hungh qaqv naaic, ndo wuov mbuo borngz duqv ninh hingh. Ninh haih daaih nduov duqv mbuo nyei, mv baac setv mueiz naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh mv haih hingh mbuo, weic zuqc Yesu daic mi'aqv, hingh jiex ninh mi'aqv. Liuz nor ninh mv haih hingh daaih nor, mv nzunc ninh kungx daaih nduov mbuo hnangv. Hnangv nor naaiv bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Liuz bun mbuo yiem jienv naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Haaix zanc maaih deix baav naaic mbuo zoux longx, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh longx nor, Saadaan ninh zoux mv hingh daaih nor, ninh daaih nduov mbuo, nduov mbuo haih zoux dorngc. Saadaan ninh haih longc mbuo maaih ziex nzunc mbuo haih zoux dorngc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv dangh baav hnangv, setv mueiz naaiv Tin-Hungh hingh jiex nzengc mi'aqv, Yesu hingh jiex nzengc mi'aqv. Bun mbuo oix bieqc hnyouv gauh ndo taux norm fangx nor, bun mbuo mingh doqc Laauc Yaangh Sou oc, Revelation naaic. Mbuo mingh doqc wuov Revelation naaic bun mbuo mv duqv gamh nziex. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo gamh nziex nyei. Mv baac mbuo bieqc hnyouv taux gorngv weic laaix Yesu naaiv mbuo hingh jiex nzengc liuz nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Laauc Yaangh Sou naaiv nzunv norz daaih yietc joux waac hnangv, mbuo Giduc mienh hingh mi'aqv. Oc, mbuo doqc Laauc Yaangh Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh caux Saadaan borngz jaax, mbuo Tin-Hungh hingh mi'aqv. Aengx mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo biaux mv gaengh ndutv nzengc oc, weic zuqc maaih Saadaan yiem jienv naaiv zoux hoic mbuo, zoux nyauv mbuo. Mv baac mbuo kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo hingh nzengc mi'aqv. Mbuo zuqc bungx hnyouv naaic, liuz mbuo zuqc zieqv duqv gorngv weic laaix naaiv Yesu se daaih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, se daaih maaih norm qaqv haih hingh duqv jiex. Weic laaix Yesu daic liuz, Saadaan naaic beiv hnangv taux hnangv gorngv yietc dauh nda'maauh fai yietc dauh sienh nor, yiem jienv naaiv baamh gen. Mv baac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh zorqv nzengc wuov sienh nyei nyaah, nda'maauh nyaah mi'aqv. Saadaan mv haih ngaatc mbuo, ninh haih daaih nduov mbuo hnangv. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorx liuz, ziang naaic ndo wuov maiv doic zoux haaix nyungc oc. Nor bun mbuo jangx taux naaiv hingh mi'aqv oc. Zieqv duqv Yesu daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh hingh mi'aqv oc. Ko^lo^si Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh dongh hnamv nyei guoqv. Who delivers us out of the power of darkness and translate us into the kingdom of the Son of His love. Bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv oc. Mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, Yesu daic liuz, mbuo hingh mi'aqv. Liuz Saadaan ninh haih daaih nduov mbuo hnangv, mv baac bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv zeiz nor, mbuo gamh nziex jienv nor, mbuo mv bungx laangc zoux ninh nyei gong oc. Mbuo gamh nziex jienv nor, mbuo haaix nyungc ziex nyungc horpc zuqc zoux wuov, mbuo kungx gorngv gamh nziex haic mv zoux. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc liuz, bun mbuo duqv la'kuqv orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zungx jienv daamv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc aqc, Saadaan daaih nyauv mbuo, mbuo haih ndau wuov ndortv hnyouv, haih tuix bouc. Mv baac setv mueiz naaiv, mbuo nyei Tin-Hungh hingh jiex nzengc. Liuz nor, bun mbuo maaih qaqv aengx jiez sin daaih, aengx daaih nqaang daaih, zieqv duqv haaix nyungc mbuo zoux dorngc, tov Tin-Hungh guangc liuz bun mbuo aengx zoux gauh longx mingh. Hnangv nor naaiv se gengh longx haic. Mbuo ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Colossians 2 zaang 14 ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv leiz-latc wuov oc. Leiz-latc, leiz-latc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc, leiz-latc nuqv taux mbuo dorngc aqv. Mv baac leiz-latc naaic mv maaih qaqv daaih njoux mbuo. Mv baac weic laaix Yesu daaih daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax, mv nzunc mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaiv ninh gorngv leiz-latc wuov deix wuov caux jienv Yesu ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Hnangv nor naaiv mbuo maaih qaqv aqv. Mbuo haih hingh duqv jiex. Ninh gorngv handwriting in ordinance naaiv se benx leiz oc. Mv deix leiz naaiv ninh gorngv against us. Liuz naaiv Yesu zorqv nzengc mi'aqv. Yesu daaih mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv bun baamh gen nyei leiz-latc daaih gunv mbuo. Liuz mbuo maaih Yesu nyei nziaamv, maaih Yesu nyei qaqv haih hingh duqv jiex nzengc. Liuz mv zuqc gamh nziex. 15 ninh hnangv nor gorngv jienv mingh oc. Ninh gorngv yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex, yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc? Naaiv ninh gorngv taux yiem ndaamv-lungh naaic haaix nyungc? Yiem ndaamv-lungh mv deix naaiv naaic Saadaan oc. Naaiv ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. Aeqv, liuz ninh aengx gorngv taux haaix nyungc? Ninh gorngv hnangv zuqc caangv wuov deix. Hnangv zuqc caangv wuov deix naaic haaix dauh? Faa^laa^si wuov deix wuov oc. Ninh mbuo nzorng Yesu, ninh mingh caangv oc. Haaix nyungc naaic, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh dorh, ninh oix mingh caangv ninh mbuo buonc. Setv mueiz naaiv Tin-Hungh hingh nzengc mv deix mi'aqv. Liuz ninh dorng zuangx ninh mbuo gorngv deix, mv deix horpc zuqc nyaiv. Hnangv haaix nor? Mbuo longx-longx hnamv gaax dongh norm ziangh hoc wuov naaic, zien-zien wuov Lomaa hungh baeng naaic zungv oix dingc daic Yesu, daix Yesu oc. Gauh camv naaic se dongh Faa^laa^si wuov guanh oc. Faa^laa^si se oix daix oc. Ninh mauv jienv gorngv daix liuz Yesu, ninh mbuo duqv gunv weic zuqc Yesu naaic ninh mbuo mv muangx ninh mbuo. Hnangv haaix nor? Zorqv Yesu daix mingh buo hnoi panh nangh daaih. Mv nzunc ninh da'nqaang daaih mingh buangh Faa^laa^si. Faa^laa^si hnangv nor hnamv. Dongh naaiv aqv, ninh dorng jienv zuangx mienh biux mengh taux gorngv ninh hingh nzengc mienv, hingh nzengc Faa^laa^si deix mi'aqv. Nor bun mbuo mv duqv hnyouv faix oc. Bun mbuo duqv hnyouv faix, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc Saadaan daaih nduov mbuo, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc nduov mienh hnangv Faa^laa^si nor daaih caangv mbuo, nduov setv mueiz naaiv Yesu daic hingh jiex nzengc deix mi'aqv. Mbuo gan longx mbuo Ziouv Yesu, Yesu tengx liuc leiz nzengc, mv zuqc nzauh. Se gorngv Yesu haih tengx liuc leiz dongh mv deix nor, mbuo buangh nyei dangh baav fai fiuv sic naaiv, nduov mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv Yesu tengx liuc leiz mbuo. Gengh longx haic oc. Mbuo yaac buatc taux dongh Yesu dongh aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc wuov, yiem Yo^han Sou 19 zaang 20 wuov, ninh gorngv, janx waac gorngv, It is finished oc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu hopv liuz a'ngunc diuh sui, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Gorngv setv Yesu nyei m'nqorngv hnaqv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Jesus said, It is finished. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, ninh mv gorngv gorngv ninh finish, ninh mv gorngv gorngv ninh ziangx nzengc, ninh ziangx mi'aqv. Ninh gorngv ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv, nzoih zunh mi'aqv. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, Yesu nyei gong naaiv zungv mv gaengh ziangx. Ninh nyei qaqv naaic mv zeiz laaix naaic daic nzengc. Mv baac ninh zoux nyei gong, ninh fulfill mi'aqv. It is finished. Naaiv naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, Yesu aengx paan-nangh daaih liuz nor aengx hingh jiex nzengc, dongh ninh zoux nyei gong naaiv ziangx hnangv. Mv baac ninh nyei qaqv, ninh nyei maengc mv ziangx, paan-nangh daaih yietc liuz ziangh yiem tin-dorngh oc. Naaiv bun mbuo, orn mbuo, bun mbuo maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haaix zanc mbuo buangh zuqc hnangv nor naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu zoux ziangx mi'aqv, yaac hingh jiex nzengc mi'aqv. Mv zuqc nzauh heix. Victory oc. Doqc Revelation bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hingh mi'aqv. Mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Lengc jeiv nyei oc, Lorqc Yaangh Sou 17 zaang 14 wuov gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh caux Saadaan mborqv jaax, liuz mbuo Tin-Hungh hingh. Da'feix nyungc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo maaih jiu tong. Da'yietv, bun mbuo maaih jiu tong taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic, bun mbuo maaih jiu tong taux laanh caux laanh. Se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux zuiz nqaeqv jienv mbuo nor, mbuo mv laaix Ziouv Yesu daic nor, mbuo mv haih caux mbuo Tin-Hungh jiu tong oc. Weic laaix Ziouv Yesu, mbuo ziex dauh fin-saeng yaac duqv bun mbuo buatc norm fangx gorngv Yesu naaic zoux jouh oc, jaax jouh bun mbuo haih jiex duqv taux, haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo. Norm fangx zeiv jiu tong relationship, bun mbuo duqv caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong daux gaux. Mbuo laaix Ziouv Tin-Hungh, mbuo dauh dauh haih mingh daux gaux caux mbuo Ziouv, haih caux ninh gorngv waac. Mbuo mv zuqc longc sai mienh, hnangv loz-hnoi Ging-Sou nor. Liuz yaac mv zeiz daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac haih duqv jiu tong caux ganh dauh Giduc mienh, haih duqv caux ninh mbuo zoux longx, haih duqv ndau wuov a'hneiv orn-lorqc oc. Naaiv jangx jiex daaih gorngv taux Lorqc Yaangh Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv ba'gi yungh dorn oix mborqv hingh ninh mbuo mi'aqv. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Longc nyei nyungc-nyungc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daic aqv. Daic aqv. Bun mbuo biux mengh taux gorngv mbuo ndau wuov benx siang-zueiz yungz jiex daaih nyei mienh mi'aqv oc. Liuz, weic laaix Ziouv Tin-Hungh daic liuz, janx waac gorngv a new creation. Liuz nor, ndau wuov bun mbuo maaih lamh hnamv, mbuo benx siang-mienh daaih aqv. Liuz nor mbuo haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Naaiv se longx haic bun mbuo. Hnangv nor naaiv yaac bun mbuo, se gorngv mbuo benx siang nyei mienh, mbuo haih duqv caux mbuo Tin-Hungh jiu tong liuz nor, bun mbuo yaac mv zeiz daan mbuo naaic hnangv oc. Bun mbuo yaac aengx haih mingh zunh nyei kuv fienx bun ganh dauh caux jienv oc. Yesu daaih naaiv njoux mbuo, njoux liuz mbuo, mbuo bieqc hnyouv taux norm fangx zeiv, bieqc hnyouv taux norm za'eix, bieqc hnyouv taux norm principle naaiv. Ninh mv zeiz oix bun mbuo yiem jienv naaiv aqv, mbuo naaiv hnangv ziangx mi'aqv, mv zeiz. Ninh aengx oix mbuo aengx mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh. Mbuo longx-longx daaih daaih hnamv mangc gaax mv korv-fiqv haic fai? Mbuo hiuv duqv naaiv daaih mbuo duqv njoux liuz, liuz maaih ziex dauh mv gaengh hiuv, aeqv, liuz mbuo mv dorh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Aeqv, mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux gorngv Yesu daic naaic ndongc haaix kouv aqv, ndo wuov div ndongc haaix. Aeqv, liuz mbuo laengz zingh mbuo duqv njoux liuz, mv baac mbuo mv mingh mbuox ganh dauh, liuz ganh dauh mv duqv hiuv taux naaic, ganh dauh mv duqv njoux. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daic naaiv naaic, hnangv jangx ndo wuov a waste nor, kungx mbuo ganh duqv liuz, ganh dauh mv duqv. Horpc zuqc naaiv Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv ninh daic weic yietc zungv baamh mienh. Aeqv, dongh mv haiz jiex, dongh mv hiuv deix naaic, ninh mbuo sienx zungv mv hiuv duqv hnangv nor sienx, zungv mv bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv nor bun mbuo jangx taux mv zeiz mbuo ganh duqv njoux liuz mbuo naaic hnangv. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih weic laaix ninh daic liuz, mbuo horpc zuqc aengx mingh jiu tong caux ganh dauh. Jiu tong caux ganh dauh bun mbuo jangx duqv nyei. Mbuo jangx duqv ndau wuov Ging-Sou ninh yaac gorngv taux gorngv ndau wuov, dongh ba'gi yungh dingx laaih wuov, ba'gi yungh dingx laaih wuov oc, yietc dauh dingx laaih hnangv, ninh Ziouv ninh yaac guangc jienv mingh lorz. Naaiv bun mbuo sieqv duqv gorngv, 99 dauh wuov deix naaic ninh mangc jienv hnangv gorngv mbuo sienx daaih wuov deix naaiv jiu tong njien-youh orn-lorqc longx nyei oc. Mv baac yietc dauh dingx laaih naaic duqv njoux naaic, gauh longc jienv jiex. Mbuo naaic oix zuqc ndau wuov bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo naaic gengh oix zuqc gic taux naaic, jorm hnyouv taux naaic, zunh kuv fienx, tengx ganh dauh zipv buoz njoux, bun mbuo naaiv baamh gen haih zunh buangv nzengc naaiv baamh gen bun dauh dauh haih zipv duqv liuz haih sienx Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav laai kang, nqa'haav laai kang naaiv gorngv Yesu daic weic ndau wuov div mbuo, janx waac gorngv substitute oc. Naaiv da'nqaang nzuonx taux jangx ndau wuov Lomaa Sou da'3 zaang 25 oc. Daic weic div mbuo. Naaiv Ging-Sou ninh yaac camv nyei mingh gorngv taux naaiv oc. Liuz Yesu daic weic sacrifice, Yesu daic weic zuoqc mbuo nzuonx. Yesu daic mv gunv gorngv mbuo zungv zuiz-mienh mv baac ninh laengz daic weic mbuo. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic benx sacrifice bun mbuo. Naaiv longc jienv jiex liuz yaac bun mbuo za'gengh bieqc hnyouv longx taux naaiv. Mbuo naaic benx zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc mingh deic nyuoqc. Mv baac Yesu ninh daaih daic liuz yiem nzaangc jaax, ninh njoux duqv mbuo daaih. Mv nzunc mbuo horpc zuqc daic, mv baac mbuo mv daic, mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc daic oc, mingh deic nyuoqc. Mv baac Yesu daic liuz weic laaix, wuov ninh daic liuz ninh paan nangh daaih, mv nzunc mbuo sienx liuz ninh mbuo zaqc duqv njoux mi'aqv. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Yesu mingh dangx mbuo, mingh div mbuo. Mbuo za'gengh horpc zuqc zieqv duqv naaic. Mbuo naaic kungx mingh sienx taux ninh hnangv. Mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo lingh wuonh mv zuqc daic mingh yiem deic nyuoqc aqv. Mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaiv za'gengh ndau wuov hlo haic oc, za'gengh ndau wuov maaih qaqv haic. Mbuo za'gengh zieqv duqv naaiv nor, mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh oc. Haaix zanc mbuo buatc ziepc nzaangc jaax, Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo jangx taux naaiv. Mbuo nyanc singx hnaangx mbuo horpc zuqc jangx taux naaiv. Biaa nyungc oc, mbuo duqv gorngv jiex, Yesu daic bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic nyungc, Yesu daic bun ndau wuov hinc ninh nyei hnamv bun mbuo, zoux nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Da'faam nyungc, Yesu daic hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Da'feix nyungc, Yesu daic bun mbuo haih caux ninh jiu tong, caux Tin-Hungh jiu tong, yaac caux ganh dauh jiu tong. Liuz da'hmz nyungc, Yesu daic div mbuo nyei, div mbuo. Liuz mbuo horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu ninh ndortv weic laaix mbuo. Nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor dau, mbuo bieqc hnyouv liuz naaiv oc. Mbuo bieqc hnyouv liuz naaiv nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor dau? Maaih buo nyungc oc, siepv nyei maaih buo nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor dau. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc nzorng zuiz oc. Mbuo zuqc nzorng zuiz. Da'yietv Bide da'1 zaang 15 yiemc naaiv ninh gorngv, nduov, mbuo zuqc nduov fioux mbuo ganh nyei maengc zoux cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu nor. Zoux hnyouv zuqc nzorng zuiz. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv laaix zuiz naaic Yesu mv zuqc daic niaa. Loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv weic zuqc laaix zuiz daaih, mbuo zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, liuz zuiz naaic zorqv zoux waaic nzengc mingh. Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv gorngv weic laaix zuiz mbuo Ziouv Yesu se daaih oix zuqc siev ninh maengc daic weic mbuo. Hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc nzorng zuiz. Mbuo yiem jienv norm ziangh hoc naaiv, haaix zanc mbuo buangh zuqc mbuo zoux zuiz naaic, mbuo zuqc ndau wuov zieqv duqv mbuo zuqc nyiemc liuz mbuo zuqc goiv yienc, mbuo zuqc tiuv. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv mbuo mv dauh dauh dunh yunh nzengc, maaih ziangh hoc mbuo zoux maaih zuiz nyei oc. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo naaic mv maaih zuiz nor, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Mv baac mbuo Giduc mienh, mbuo sienx jienv ninh mingh, zuangv jienv ninh mingh, mbuo zoux zuiz zoqc jienv mingh oc. Aeqv, liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tiuv jienv mbuo, goiv yienc jienv mbuo. Mv baac mbuo bieqc hnyouv taux Yesu ziouc hnyouv daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz nor, mbuo zuqc za'gengh nzorng zuiz. Haaix nyungc mbuo buatc taux zuiz nyei jauv, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo oix zuqc mv duqv mingh dengv taux. Liuz za'gengh longc jienv nyei, maaih ziex nzunc maaih deix naaic mbuo mv hnamv longx oc. Ndau wuov caux bouc dengv zuqc fai nor, mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov tov mbuo Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih hingh duqv jiex, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc haih goiv yienc, haih tiuv, haih daaux nqaang daaih zoux longx. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mangc gaax ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv, siangx daic weic laaix mbuo. Ninh hnamv mbuo ndaangc, ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo sienx ninh nyei mienh aah, mbuo horpc zuqc hnamv ninh. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo zoux ei jienv ninh nyei waac zoux oc. Liuz nor bun mbuo jangx gauh ndo deix, hnamv gauh ndo deix gorngv mbuo dauh dauh, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh laengz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo naaic hnamv mv gaux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haaix nor dau, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv muonc nyei, gorngv longx nyei oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc ei ninh nyei waac zoux. Mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc gan ninh, mbuo zuqc zoux ninh nyei gong zunh kuv fienx oc, maaih ziex nyungc. Nor bun mbuo mv zeiz kungx gorngv longc nzuih gorngv hnangv oc. Bun mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc, bun mbuo zuqc fu-sux ninh, bun mbuo zuqc zoux ninh nyei gong, hnamv ganh dauh, guangc ganh dauh nyei zuiz. Naaiv liuz yaac bun mbuo zieqv duqv Yesu ninh hnamv mbuo ndongc naaiv, ninh daic weic mbuo oc. Mbuo za'gengh longc jienv nyei, za'gengh zuqc hnamv ninh da'nqaang. Da'faam nyungc, hnangv gorngv jiex daaih nor, mbuo hnamv ninh, mbuo buatc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, mbuo zuqc zunh ninh nyei kuv fienx. Longc jienv haic. Ging-Sou ninh gorngv waac-beiv daaih taux hnangv jangx gorngv jiex daaih nor wuov oc. Ba'gi yungh, yie maaih 100 dauh ba'gi yungh liuz yietc dauh deix laaih hnangv. Wuov deix 99 dauh ninh guangc jienv ninh mingh lorz dauh, bun mbuo bieqc hnyouv taux norm fangx zeiv gorngv, mbuo yietc zungv yiem naaiv jiu-baang naaiv duqv njoux nzengc mi'aqv. Longx nyei, mbuo horpc zuqc laanh dengv laanh, laanh ceix laanh, jorm hnyouv, njien-youh orn-lorqc yiem naaiv nyei, mbuo duqv njoux nzengc mi'aqv. Mbuo naaic horpc zuqc guaax hnyouv caux ga'nyiec yietc dauh, mv duqv sienx wuov deix wuov. Tin-Hungh ninh oix mbuo guaax hnyouv gauh camv deix dongh naaic. Liuz nor, maaih deix naaic mbuo yiem naaiv hnangv jangx gorngv nor, comfort, kuh yiem daaih nor mbuo la'kuqv, mingh cuotv ga'nyiec mingh naaic aqc, mienh saauc yaiv mbuo, mienh gorngv doqc mbuo ziex nyungc oc, maaih gong zoux, mbuo mingh ganh norm deic-bung, haih buangh baengc, maaih ziex nyungc nyauv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo horpc zuqc guaax hnyouv taux yietc dauh mv gaengh sienx wuov deix wuov. Tin-Hungh ninh yaac gauh a'hneiv taux mbuo mingh lorz duqv yietc dauh mv gaengh sienx daaih sienx. Liuz nor mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz yiem naaiv gu'nyuoz duqv jorm hnyouv yiem naaiv baaux nzung maaih orn-lorqc njien-youh jiu tong naaiv longx nyei oc. Tin-Hungh oix mbuo laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh, laanh dengv laanh. Mv baac mv duqv longc, mv duqv la'kuqv taux gauh longc jienv jiex mbuo lorz duqv yietc dauh ga'nyiec mv gaengh sienx wuov deix daaih sienx. Naaiv horpc zuqc mbuo dauh dauh nyei gong longc jienv jiex naaiv oc. Se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux norm eix leiz, bieqc hnyouv taux norm principle gorngv Yesu daic naaic weic laaix haaix nyungc, weic laaix mbuo duqv njoux. Hnangv mbuo duqv njoux daaih mbuo ndongc naaiv, wuov duqv longx, duqv mingh yiem tin-dorngh, mbuo ziouc haaix nyungc mv guaax hnyouv taux ganh dauh, mv mingh tengx ganh dauh, weic zuqc Yesu hnamv ganh dauh daaih ndongc ninh hnamv mbuo. Nor mbuo zuqc zoux ninh nyei gong oc. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Liuz Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic se gorngv mbuo maaih mv norm hnyouv. Liuz mbuo jiu-baang ih zanc weic laaix baengc daaih nor mbuo yaac gengh Ndau wuov zoux haengh dongh nyei gong gengh cuotv mingh wuov yaac mv maaih. Liuz mv baac yiem naaiv mingh mbuo oix maaih camv jienv mingh, liuz mbuo yaac maaih wuic. Liuz yie orn hnyouv mbuo za'gengh daux gaux, daux gaux taux se gorngv mbuo za'gengh mv haih mingh, maaih baengc maaih haaix nyungc yaac bieqc hnyouv nyei, haih mingh wuov deix, tov Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, gengh ndau wuov bun mbuo jorm hnyouv daaih, oix mingh lorz dongh yietc dauh dingx laaih, ba'gi yungh dingx laaih wuov. Mbuo dauh dauh Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo, bun lingc mbuo, bun qaqv mbuo, mbuo haih maaih ziex nzunc naaic, ziex dauh mingh caux dongh dauh mienh gorngv mv haih jiu tong caux ninh, mv baac mbuo yietc dauh hnangv mingh duqv taux dauh mienh naaic, ninh haih zipv duqv mbuo. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx hnangv nor naaiv, ninh se daaih bun mbuo maaih ziex fingx ziex nyungc mienh nyei oc. Ndau wuov mbuo fiem-fingx eix leiz mv fih hnangv oc, weic zuqc yietc dauh caux yietc dauh, ndau wuov ninh mbuo haih zipv duqv, mv baac ganh dauh ninh zipv mv duqv. Hnangv nor naaiv mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei gong nyei. Naaiv bun mbuo mv dungx la'kuqv taux, yaac bun mbuo jangx taux lengc jeiv nyei norm hlaax mbuo Ziouv Yesu paan-nangh. Tin-Hungh hingh jiex nzengc mi'aqv. Oc, orn hnyouv bun mbuo, bun mbuo maaih qaqv, mv zuqc gamh nziex, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux Tin-Hungh nyei gong. Oc, nor mbuo yietc zungv ginv zingh daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo, bun meih ndoqc Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo, nzaaux yie mbuo zuiz, bun yie mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun yie mbuo duqv njoux. Ziouv yaac ndau wuov bun yie mbuo ziangh jienv yiem baamh gen, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih gan Ziouv Yesu, haih zoux longx, haih zieqv duqv yie mbuo zoux zuiz, bun yie mbuo yaac haih nyiemc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo yaac haih benx kuv mienh, bun yie mbuo zorc yie mbuo lingh wuonh, zorc yie mbuo maengc, haih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh yaac ganh dauh. Bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo maaih za'eix, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh yaac maaih Ziouv nyei hnamv, mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih mingh lorz duqv buatc dongh dingx laaih nyei ba'gi yungh dauh nzuonx daaih gapv jienv caux Ziouv jiu tong, bun yie mbuo nqa'haav hingv duqv buangh yietc zungv yiem tin-dorngh se benx njang-laangc haic nyei dorngx. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic weic laaix nyungc-nyungc yietc zungv weic laaix Ziouv nyei en, weic laaix Ziouv nyei hnamv hnangv. Yie mbuo fungx yie mbuo jiu-baang mienh bun Ziouv Tin-Hungh tong, yie mbuo naaiv cuotv mingh nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, bun Ziouv ziux goux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei njang-laangc, maaih orn-lorqc. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.